IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nangisayang ka ti Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ti Burgos, Ilocos Norte ti Oil Spill Awareness and Emergency Response Training kalpasan iti napasama ko oil spill iti Badok, Ilocos Norte. Basar ti report ket naangay daytoy iti July 15 to 16 iti nasa o lugar ken nagbali na presente dagiti kameng ti DRRM, Menro, ken Municipal Agriculture Office ken dagiti participantes manipod ken dagiti private sector kang runaan na ti General EDC ken First Balfour. Ditoy ani demonstrate importansya di public and private collaboration iti panangiwan-wan ti native care ken panangtagiben iti aglawlaw ken emergency preparedness. Naisuro pa dito at training ti essential knowledge pakasaknad ti oil spill, panang preventar iti daytoy, panang sagana, panang response ken panang mitigate. Gapo iti daytoy ket napalaos launay iti panagyaman ti LGU Burgos kadagiti amin anak ipagpaset iti daytoy ket manamnama nga apaman nga danto iti kaso iti digra kang ronaan na iti kabaybayan ti Burgos, Ilocos Norte ket nakasagana da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.